Halo guys, kembali lagi di channel Nanabi. Jadi itu aku punya mainan baru namanya My Little Pony New Generation. Jadi itu di kotaknya nggak ada New Generationnya. Jadi itu aku beli Zip Storm. Ini dia pakai ada skateboardnya. Terus itu ini ada kacamatanya. Aku nggak tahu kalian kan. Nih jadi itu kalau di gambarnya itu warnanya biru sama kacamatanya. Terus dia itu QD marknya itu adalah kayak putih gitu. Itu kan biasanya kan yang kata My Pony yang di lama itu kan kayak ada QD marknya. Dia itu QD marknya itu ada ini ada petir, terus itu di atasnya itu kayak mahkota sih. Nih mahkota gitu. Jadi ya ini kayaknya itu enggaknya itu dari sini deh. Karena itu udah nyoba. Nah, oke. Oh jadi di sini ada collector's guide. Jadi ini adalah poster, di belakangnya adalah collector's guide-nya. Nih Zip. Nah ini di dalam kristalnya itu kayak ada aksesorinya. Itu di boxnya itu kan ada gelang. Oke guys, ini skateboardnya keluar. Nih, terus kristalnya, terus kacamatanya sama sepatunya. Nih sepatunya yang satu lagi nih. Nyangkut. Oke guys, jadi itu si Zip itu dia kan punya adik, dia kan princess. Terus itu dia punya adik di Pip, ada Pip, Sabi sama Daisy. Jadi itu di filmnya itu si Zipnya itu dia itu lagi itu loh cari kristal yang buat bisa terbang lagi, karena itu waktu itu kan nggak bisa terbang dia. Ini jadi itu bisa kayak terbang itu loh. Terus ini aksesorisnya. Sepatunya kayak ada itunya, kayak ada sayapnya. Oke guys, jadi itu di sininya kan ada kayak itunya, bolongannya buat ini skateboardnya. Oke guys, terus ini di sininya ada ini itu di itu. Ya, terus dibuka ya. Oh my god, ini ada stiker. Kita taruh stikernya di skateboardnya. Nah ini gelangnya. Jadi itu kayaknya ini buat semuanya, ini gelangnya dibuat gelang. Ini kayaknya bisa di kayak jadi itu. Ini sayapnya kayak sayap itu. Jadi itu masing-masing itu gelangnya itu punya sayapnya gitu loh, yang kayak gini ya. Sama ada stikernya. Sama masing-masing kan juga ada tuh kristalnya. Kristal yang kayak gini. Nah. Oke, jadi ini bisa kasih.
guys, jadi kayak gini kainnya itu di bolongannya itu kayak sempit gitu loh. Jadi taruhnya itu bolongannya yang gede. Nah guys, ini kan aku taruh itunya kayak ya buat dekor kayak itu gelangnya. Terus ini gelangnya ini warnanya itu ya pelangi. Guys harus. Nah ini guys, jadi ini udah diituin. Sekarang itu ini di stikernya ini segitu aja. Oke guys, ini aku dekor ininya. Jadi ini bisa dikembaliin lagi. Tapi ini kayaknya itu anting gitu loh. Antingnya sih terus dikeluarin dulu. Oke guys. Nah ini kayak gini. Terus itu tapi bisa diainin aja. Oke guys, gitu doang ya. Bye bye. Jangan lupa subscribe dan like.